La piedra se está moviendo. ¡Oh, no! ¡No lo puedo creer! ¡Jesús ha resucitado! ¡Él vive! Yo soy la resurrección y la vida. El que cree en mí, aunque muera, vivirá. Así la mía. Recuerden lo que les dijo cuando estaba con ustedes en Galilea, que el Hijo del Hombre sería entregado en manos de pecadores, que le crucificarían y le matarían, pero que al tercer día resucitaría. Mujer, ¿por qué lloras? Soy yo. Déjame ir, pues aún no he ido al Padre. No bendiga a mis hermanos como voy al Padre, que es Padre de ustedes. Mi Dios es Dios de ustedes. Mujer, ¿de qué hablas? Fuimos a visitar a Jesús y no estaba. Luego aparecieron dos ángeles resplandecientes como el sol y nos dijeron: porque buscáis entre los muertos a escribir, Él no está, ha resucitado. Luego aparecieron. Paz a ustedes, que se encuentran asustados, porque están dudas en su corazón. Miren, mis manos y mis pies, soy yo mismo. Tóquenme y vean. Un espíritu no tiene carne y hueso, ustedes ven que tengo yo. Lo que sucedió, lo que está escrito de mí en los salmos, en la ley de Moisés y el libro de los profetas. Está escrito: el Hijo del Hombre sería entregado a manos de pecadores, que lo crucificarían y matarían, pero que el tercer día resucitaría. Comenzando desde Jerusalén, que anunciará a todas las naciones que se vuelvan a Dios, para que sus pecados les sean perdonados. Ustedes son testigos de todo esto. Y yo ya les soy ustedes lo que mi Padre les soy. Vengan. Así
Le concede todo el poder sobre los cielos y la tierra. Y entonces proclamar el Evangelio a todas las naciones del mundo, bautizándolos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, haciendo y obedeciendo las cosas tal y como se dicho. Y el mejor Padre.